Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chifukwa Yepa ili pena paliponse, komanso amalawi ochuluka kwambiri amene akudziwa zakufunika za achinyamata tindu bala wabwino kwambiri. Nde pempholi likuchokera madera amene aphungu amayimira kunena kuti ife achinyamata tikulira tili pano kukudandaulirani kunena kuti pa nthawi imene manena kuti mukutipanga empower musamangotipanga empower potipatsa mipira kuti kasewere. Wachinyamata asangopangidwa empower kunena kuti angodzola penti nkumathamanga kapena kuvala salu zachipani, komanso ali ndi kuthekera kunena kuti angathe kupikisana nawo pa office ya president wa dziko lino. So petition yathu imene inapita ku nyumba ya malamulo ndi yokamba kwambiri kunena kuti titsitse zaka makamaka kuti minimum age imene imamuloleza munthu kupikisana nawo, imene ndi section 8 subsection 6 imene imanena kuti yekhayo ndibwereze yekhayo amene ndi zaka 35 zakubadwa ndi amene akuyenera kuti apikisane nawo. Ndeifa Yepa kuti ayi tiyeni tinganizire wachinyamata at least mutatsitsa ndikika pa 30 ndiye kuti mmene imakambira Youth Policy Act ndiye kuti wachinyamata upangidwa include kuyendetsa nawo dziko lino. Ndinenenso kunena kuti sindiye kuti wachinyamatayo tikatsitsa kapena tikakoza section imeneyi ndiye kuti utumali wakhala president amasankhana Malawi. So ifeyo Ayepa nkhawa tinali pamenepo timafuna kunena kuti amalawi azindikire komanso tatsimikizire kunena kuti asasokoneze ndi mapropaganda amene akhala kutuluka mbuyo, chifukwa kubwera mapropaganda ambiri komanso zambiri zakambidwa kunena kuti ayi mwina Ayepa amenewa akufuna kunena kuti akhomererenso ndodzikonda afuna akhomerera anthu achikulire kuti asamayimire nawo. Ife tunena kuti ayi ngati malamulo pasakhale malamulo omuletsa munthu kupikisana nawo pa mpando uliwonse, ndiye kuti wachinyamataso asaletsedwe. Ndinazizanga pano nawonso akhalenso akulankhula zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Munthu wachinyamata mdziko lino kuyambira kalekale wakhala kuuzidwa kuti iye ndi mtsogoleri, akamalimbikitsidwa kuti achite maphunziro amauzidwa kuti iye ndi mtsogoleri wa mawa. Nthawi imeneyo ndiye papita zaka chilandireni ufulu mdziko lathu lino la Malawi, anthu anadzazindikira nthawi ina kuti yayi padzana paja mumatiuza kuti ife ndi atsogoleri amawa, koma mawa silifika chifukwa munthu nditha kumulonjeza chinthu kumuuza ndi kuchitira mawa lija nkumuuzanso kuti timati mawa lija nkuzamuuzanso kuti mawa. Ndiye anthu adawunikira kunena kuti yayi bwanji tiziti wachinyamata ali ndi kuthekera kotsogolera, koma amene ndi mawu chabe. Ndiye ife monga achinyamata titaunkhira kusinkhasinkha ndi kuganizira, tinaona kuti mapolisi ambiri amene amayendesera dziko kapena mapolisi ambiri amene amakonzedwa kuti akomere chitukuko cha dziko, achinyamata amapasidwa magawo akumusi kwambiri. Monga danenera nzanga apa kuti achinyamata amangopasidwa mipira apite akathamange timatournament. Kuli achinyamata ambiri amene ali ndi kuthekera chifukwa utsogoleri sutengera zaka kwenikweni. Utsogoleri ndi mphaso yochokera kwa Mulungu. Mulungu amamukonza munthu ndithu asanabadwe ndi kumpasa ukadaulo. Pali nkhani zambirimbiri za atsogoleri ena amene adachitapo zinthu zikuluzikulu adakali achinyamata. Ndiye ife pempho lathu pongofunanso kufotokozera bwinobwino kuti anthu ena amvesese kuti kodi ife kwenikweni tikuti chani chimene tikunena ndi chani. Pempho lathu ndiyofuna kuti wachinyamata at least kuyambira zaka 30 ali mature enough, komanso democracy timapikisana kaganizidwe kuti kodi ndondomeko za dziko tingaziyendese bwanji, za chuma za dziko tingaziyendese bwanji. Achinyamata ambirimbiri akumakwanitsa kuzindikira chifukwa cha information panopa ndi yophweka kupeza kusiyana ndi nthawi yakale kuti udziwe zinthu ndi kuti wayenda ma library akuluakulu kapena ndi mwayi kupita kwina ndi kwina, koma panopa information kupezeka, anthu akutha kupita patsogolo ndi maphunziro awo adakali achichepere. Komanso tili ndi achinyamata ambirimbiri amene ali ndi mphaso zosiyanasiyana za ukadaulo
ma sectors osiyana-siyana amene angathe kupanga contribute. So kumulola wa chinyamata kukhala ndi mwayi oti angayimire nawo pa office ya president ngati kupereka mwayi because zisankho anthu akamavota ameneka akhale ndi informed decision. So anthu ameneka asankhe pakati pa gulu lina la anthu limene likunena mfundo zina ndi gulu lina la anthu limene likunena mfundo zina. Gulu lina lokukhala la chinyamata amene akupanga represent more than half ya population ya dziko lonse ya Malawi. Ife tikunenera kuti anthu amenewa apasidwe mwayi at least zaka 30 athe kukhala ndi mwayi kuti atha kupikisana nawo, chifukwa pali achinyamata ambiri iso anzawo amene angamvetsese komanso tikumpasa mwayi kuti athe kukula nawo kumvetsetsa kuti boma limayendetsedwa bwanji, khalanso ndi mwayi ophunzira, chifukwa suti nthawi yonse imene tikutanthauza kuti wachinyamata akapasidwa mwayi ndiye kuti akhala president. Amalawi amakhala beni mphamvu yosankha ndithu, koma mwayi wapasa Amalawi kuti amveko mfundo zosiyana-siyana, chifukwa taona ndithu kuchokera kumene tinalandira ufulu kuzafika lero takhala tikuona zinthu zomwezo anthu akumatchula ndithu kuti mwina patabwera new blood yobwera bwanji ngati motivation ya chinyamata ikukhala ngatibe akuponderezedwa. So ku nkhani za chuma, nkhani ya zamaphunziro, nkhani ya zamasewera ndi zina zoterozo, majority ya anthu amene amatengapo mbali yayikulu ndi achinyamata. Ndiye tikanena kuti wachinyamata ndi mtsogoleri wa mawa, koma mawa lichalafika kumakhala ngati somu kumukankhira basi, ife tikuona ngati pamene popo patakonzedwa ndithu achinyamata kuyambira zaka 30 at least 30 apasidwe mwayi. Ife sitikunena za age limit ya 80 kapena kumtunda ayi, ife tikugamba za zotilola ife monga more than half the population ya dziko lino kuti tikhale ndi mwayi omapanga nawo contest, kumakhala ma debate kumene kuja, kumakhala ma manifesto, komanso misonkhano imene munthu akuti wapasidwa mwayi kuti ayankhule mtundu wa Malawi auze zimene akufuna kupanga, akhala ndithu akuchita zimenezo. Ndiye mosatha mawu ndikusiyira nzanga tennis kuti aitekedwa. Zikomo kwambiri thokozeso daliso mkulu wathu wa Yepa, thokozeso Mr. Isaac Zuze youth advocate athu pa zimene akambako kale, eso ndikondezerapo mwina pa zimene akamba kale anzanga, kuthokozani Amalawi kuti simene muli amene mukutionera, ena mukutimvera ma radio station, ena mukutionera masamba mchezo, ena mukutionera pa TV pamene. Nkhani iyi ingoneka ngati ndi nkhani yaying'ono koma ndi nkhani yayikulu kwambiri. Ndi yayikulu chifukwa chani? Ndi nkhani yayikulu chifukwa kena kuti masomphenya a dziko lathu onse agona pamene mungawayikire mwachinyamata nthawi yabwino mukuyendetsa masomphenyawo. Mayiko ochenjera amene apita patsogolo anawalowetsa achinyamata mu system nthawi yabwino. Wani pakhala kuti tukamba inde za population, ma population ambiri ali ndi mwayi foti anthu ambiri mu population mu achinyamata, ma demographics ukamaona ali motero, zikusonyeza kuti workforce yayikulu ndi achinyamataso. And tikamati workforce tisimangoona ma factory, tiziona so administrative workforce, antchito othandiza muziganizo. Masomphenya adziko agona pati, agona pamenepo. Muone maiko akunja achina Trump osewa, achina Biden, mukafufuze kuti analowa mu system kwawo ali zaka zingati. Ena ali zaka 20, mukawapeza kuti anali nawo masenate imene mukupanga nawo ziganizo, you see, panopa ndi anthu amene akudalirika m'maiko mwawo. So timakamba ifeyo vision 2063, mbuyomo tinkakamba vision 2020. Vision 2020 inapanga fero miserable. Panopa ndiyo sali vision 2063 ni Malawi 2063. Malawi 2063 so atopanga so fero miserable ngati achinyamata sito wapanga include. Vuto loyamba imene fandi fotokoze pachizungu timati youth tokenism. Ndikaluso kowaonesa achinyamata ngati mwawawerengera ali panja. So muone ma workshop
90% amadzadza ndi achinyamata. Koma workshop amene ajawa ziganizo zawo alibe power. Workshop ilibe power yobweretsa chiganizo ndi kusanduka lamulo. Makambirana zina jamugana ma-t-shirt mujambula zithunzi mwika pa status za therapy pamenepo. Koma anyamata aja akatchena ma-t-shirt aja ali ma workshop amona kuti ife tili included. Sirisali included. Ndi luso limene limatchedwa tokenism. Akuluakulu opondereza ma system analipanga kale master luso limene lolo. You know, muone Vision 2063 bali pose youth centered anthu mwapatsa bwanji vision musana apatse mphamvu yopanga ma decision. Mene ndibodza ndikuti mukungu awerengera nawo kuti azingoneka nawo mu statistics mukaundula. Mukudziwa kuti ino Vision 2063 amene Vision 2020 idapanga center kwambiri mu kukulitsa achinyamata muzachuma. Wachinyamata wanji Malawi anasanduka ko billionaire. Vision 2020 chiyambireni kainamba liti time manager mpaka 2020 yatulutsa kuti adu achinyamata billionaire palibe. You see, ma financial systems mwathu muliso tokenism. Achinyamata makhala mafolamu azangongole, mafolamu aza microfinance, mafolamu amati youth participation in industrial chanchani palipose achinyamata alipo. Koma zomwe mukuchita kuti mudziwe zikugwira sizikugwira timaonera malizadzi. Ndi achinyamata ngati mwaonapo amene akula muchuma kukhala ma billionaire ndi Vision 2020 palibe. So dziko limene laneneratu kuti silingalole wachinyamata kukhala president lapanga sendi a very big statement psychologically youza mtundoso wa Malawi kuti wachinyamata sitimamulola mu chinthu chachikulu kaya ndi muchuma kaya ndi moyo kaya ndi mu decision making. Usiyeni musaganizire president yo. Koma ngati ikunena straight kuti silingalole wachinyamata kukhala president, wachinyamata yotani kuti asaloledwe. That should not show you chino kambalamulo. That should show you how system imamuonera wachinyamata. Imamuona wachinyamata ngati wokamuyuza. Munthu atakamuyuze. Mchikumbe wa nzeru kuti lumage usathere panjira. Mbewu zili munda pamakhala zina zimakhala panazale. Zikamathize zina zikulowapo. Pamakhaso even zina zidakalipompo munda momo wazofuna kupakiza mapando ena Afrika opakiza amatenga panazale. Inuyo mu system ya governance mulinda achinyamata panazale mungalozepo presidential candidate wa achinyamata Malawi mu history ya Malawi palibe. So mukakolola regime yatsogolera panopa mbewu zina muzazitenga kuti. Andi dziko loti lili pachiopsezo kwambiri muzachuma mukuvapo pana kuti bank akamba kuti tatsala pang'ono kuti tifike pa point yoti chizachuma zathu sizabwereraso. Ndichiopsezo chachikulu chimenecho. Simaiko ambiri pa dziko apasapa sida statement imeneyo. Munabula mufufuze muno bwino ndi Malawi ndimaiko enda kunkhondo ife sitili pa nkhondo. Polima system amene akutambasulidwa adani athu a dziko lino. Koma kwadziwa okhala achinyamata sakwadziwa farm system ulibe. Panazale simunawayikepo. You see? Kodi achinyamata adzakhala akula akutenga maudindo kulakuwa nawo mu system ndazazindikire kuti kuli zingongole za China ma conditions akaonere konko. Ndakazindikire kuti kuli zingongole za IMF ma conditions akaonere konko. Ndakazindikire kuti dollar yafika pa 1000 kwacha zochita akazionere konko. Mwalowetsa mu system mochedwa. Ndakakhala court of guard regime ili pano yapita ali stranded ndi dziko. And mind you, ali stranded ndi dziko ndi anawo ndi zidzukulu zanu. Chifukwa chani? Just because muna ndi ka sentence mu constitution kongonena kuti wachinyamata sangayimire nawo. Fakati kuzani kuti statement manager imaoneka ya simple koma it's a very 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 dangerous statement. And tikupanga promoting ma misconception ambirimbiri. Onena kuti wachinyamata sankhale president achinyamata makhale mashua. Zoti alipo akula imajua tizakambe tsiku lina. Koma ndikufuna ndifuse fuso limodzi. Generation Malawi muno mutakhala ma president 6 okha. Chiyambireni multi-party democracy ndi single party era titatenga mphamvu for matsamunda. Ma president 6 mu close to 60 years of independence. Akuzeni kuti generation iliyonse imakhala ndi mwayi ongotulutsa president kamodzi. So achinyamata amene ali more than half the population ali ndi chance yozangotulutsa president modzi olo awiri imene makhalira.
fokuza kasi kubweso generation ina amene ali achipera osasanduka achinyamata. You see? So you telling me kuti ma millions amene ali kwa achinyamatawo sipangapezeke mmodzi, awiri, atatu akitira amene maifuna yoti munthu yamakhala kwanira pa president. Lisabodza by far. For even mukamaona so eniyo ma president anu masankhaposo sikuti aliyense amene ali above 35 wankulu atokhala president. Ndochepa kwambira amene angathe kukhala president. Fake makasankha kwambira convention nkupita so ballot. Nchiko zonse ifeso achinyamata. Anti dziko lathu likwadalira achinyamata munjira yosiyanasiyana. Achinyamata akusonkha misonkho ikuluikulu mdziko munomu. 70% ya misonkho imukidalira ngati dziko ikuchokera to the bottom down imene mwainyozera kuti ndi achinyamata. So are you telling me achinyamata akutha kusonkha sonkho ndalama zimene zikuyendesa dziko koma sangathe kusonkha nzeru pa decision imene ikuyendesa dziko? Nzeru zopangira ndalama zoti dziko liyende ali nazo, koma nzeru zopangira zisankho kuti dziko lipange ziganizo zoyenera alibe? Doesn't make sense. We're laughing stock among maiko. And simungamanene kuti maiko ena zaka zawo so ndimakuti makuti ife pene dziko lili la Malawi sili kuyenera kuzipanga so compare dziko lilonse. For we are amongst the west kulibe nkhondo koma chuma chathu chuchita kuoneka ngati maiko ankhondo. It means we need a custom made approach chovala chosokesa kwaterala chongokwana ifeyo mene tilili malamulo athu kachidide kazinthu kathu. So if our biggest advantage is using the pool of young people mene ilipo, pool imeneyo from leadership, pool imeneyo from workforce, pool imeneyo from skills labor, tiyambe kuyuza pool imeneyoyo mwansanga ibwereretu panazale. You see? So for dziko limene mapanga lilayo na achinyamata mu chuma, we cannot say singapangira achinyamata mziganizo. That's a lie. Zizo sizikupanga make sense. And manzi waso pali mfundo imene maikambo kuti democracy ndiziganizo zimapikisana. And choicho chimapangisa kuti kaganizidwe kakhale kosiyana ndi ma age segmentation. Anthu azaka 25 mwina kufika zaka 32 atokaganizidwe kawo nokopeka chisanzo anthu azaka 50 mwina kufika zaka chakuti atokaganizidwe kawo. So ma segment amene akupangidwa mu zaka amapangisa kuti anthu aja akhale oganiza mosiyana. Pamenepo pamene pali strength ya democracy, because it means kuti pa ballot pakupangidwa present ndi kaganizidwe kosiyana achikulire, akulu, achinyamata, achichepere. Now that's a good balance. Ndikuti kaganizidwe kakupikisana. Kaganizidwe kamapikisana ndi bwino chifukwa kuti nakuti pamakhala improvement. Zinthu zimapikisana zimapanga improve. Wopanda kupikisana sizimapanga improve. Suka ganizidwe kamapanga improve. Kakomera achinyamata, kakomera dziko. So you take out the whole population kuika pambali kuti isapikisane nawo kaganizidwe. Then mukupondereza kaganizidweko. It means pa ballot paper pali almost segment ya mbali imodzi ikapanga improve. It means amene wawina pa president pamene popo wawina ndi fundo yoti sidapangidwe try and tested, ndikuti si fundo so yokhwima yoti ingalamulira dziko. So avutika ndi achinyamata dziko, lavutika ndi dziko. You see? So this sentiment fana kamba kuti imaoneka ya simple. And panopa ku parliament kuli political interest. We understand kugena okha political interest asima MP achama chokera musipani zosiyanasiyana. Koma interest ya HB minimum wage bill si political interest. I know paliena anayi ndi zikuvera kuti amapikisana malimbana ndi zaka zakumtunda, zaka 8 kuti asayimire nawo. We don't have much information about that. Muna imene itoka political interest. Koma yathu ikungokamba kumusiku kuti achinyamata mwalowetse nawo. And I feel kuti MPR yese pa umunthu akuyenera kuchiona mokonda dziko mosaganizira chipani chake, muona kuti I think apapa panaphonyedwa. Madziwa parliament ndi chofunikira kwambiri. Ndichofunikira foti malamulo athu analipo yambira kuti ife tikhale ufulozera muli atokha anthu akuda kuchoka mu ulamuliro wa azungu. Sinakatokhani malamulo onse at once. Ukamanga nyumba peno maona kuti koma iyayi I think zingwe zazovala zikhale paseli padzowa limalowera uko. Zonse sizikachitika at once. So tikamana ndiro fulunga dziko zili ngati tamanga nyumba iji.
koma with time zipanga review kuti kudapa galimoto thomapakira apa lambulani apa muikepo popakira galimoto zingwe zazovala zitakhala apa continuous improvement ya dziko lanu ndiye iso parliament, continuous law making for the improvement of the country. So parliament mukamati malamulo awa ndi constitution chinthu chachikulu sasinthe ndi ntchito ya parliament lija ndikuti dziko lathu sili kupanga improve ka mukuyenda muzithokoza anthu amabwera ndi maganizo kuti abweretsa public petition kuna kuti ikumadi lapa tinaphonya apo ndi mwayi wathu kuti tipange improve ngati dziko. I tell you zinthu zambiri zimene muzidandaula ngati dziko kungosintha chinthu chimodzi ngati chichi muona impact imene parliament mabweretsa mu dziko la Malawi. Just kungosintha lamulo limenelo muona kuti pakhala tremendous participation on all angles ya achinyamata. Even in ntchito anu constituency muimva kukoma because the constituency more than half of the population ya achinyamata inuyo mukufunika mapo center mukufunika mawadi azikadi vibrant participation ya ideology imene MP wabweretsa kuti anso mukhalenso ndi support kuba the moment achinyamata anu ali ongoyang'ana kumbali sanga sedi mu ideology ndilidinso ntchito ikukulirani adimuzirabwa kuti makhala pampando ngati MP 5 years mulibe choloza. Why? Inuyo mukuyimira constituency kuba constituency has tiny units tiny units ang'ono mapo center kuli achinyamata amene koko amene munawapatsa kutenga kuti you guys we don't need you governance. You see? And just imagine that. So we are really looking forward. And panopa ona nthawi ikuta mutati muone kalenda ameke bill imene mukamangoyikhalira osakambirana osaidutsitsa it means mukamazayidutsitsa kutsogolo izakhala kuti kalenda ameke yaphonyedwa kale ndikuti you have already betrayed population imene inakubweretsanso ndi ku parliament. So I'm looking forward kuti zinthu zisimuzoona ndi maso andale muzoona ndi maso okonda dziko panopa dziko lili m'manja mwanu in terms of lawmaking and the future ikudalira inuyo and the responsibility imene ndi yayikulu ngwena muitenge ndi seriousness ndi chikondi ndi maturity komanso ndi nzeru. Ambuye akudalitseni, ambuye adalitse khama lathu, ambuye adalitse dziko la Malawi ndi ora ufumu wake zikomo. Yayi kuyankhula kumene kuchokera kwa makosana kuchokera ku Youth Empowerment for Political Action kukambapo nkhani yogwirizana ndi age limit makamaka tikamayang'anira zaka zochepetsetsa zimene munthu akuyenera kukhala nazo ndi cholinga chonera apikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino. Nkhani yake yayikulu ndikufuna kulimbikitsa kunena kuti achinyamata azitha kutenga nawo gawo pazochitika za ndale ndithu mdziko ndi afotokozera apa kunena kuti pali kufunikira kunena kuti achinyamata amenewo apange involve kuyambira akadali achichepere adakakonda kunena kuti zakazo zidakatsikabe kumafika ndithu 30 fika pakadali pano timayang'anira zaka kuyambira 35 zakubadwa zimene munthu akuyenera kukhala nazo ngati afuna kupikisana nawo ngati mtsogoleri wa dziko lino. Chachikulu chimene adakamba apa nchonena kuti nkhani tisayang'anire mokhala ngati ndi maso andale tiyang'anire pofuna kukonza mtunduwo ochuluka mwa iwo amene tili nawo mdziko muno ndi achinyamata ndi omwewa ngati achinyamata ngati tikwasiya kunja pa ziganizo zikuluzikulu angakhalenso maudindo akuluakulu mdziko ndi kuti tikulakwitsa ndi kwawo kudali kumema aphungu wa nyumba ya malamulo kunena kuti aganizirepo pamenepa ncholinga chonena kuti nkhani yangati imene izathe kukambirana bwinobwino ku nyumba ya malamulo ndi kuyikapo chiganizo changati chimenechi. Tithokoze kuti munali nafe amenepo pakanema wa Times ena tinali nanu limodzinso pa Facebook Times 360 Malawi pamene ena tinali nanunso ndithu limodzi pa wireless yathu ya Times. Ine dzina langa ndi Yankho Seunda sikuti nali ndekha kuno tinali ndi azinzathu so awiri atatu amene atithandizira kuti zimenezi mutozionera komanso kumvera kumene muli. Tinali ndi Obet Mkangama Alessio komanso Gift Mlaviwa komanso komwe kumene tikuwulutsira mawu tili ndi Mike Mataka. Bwanji pa nthawi ino mutilole kuti tibwerere ku nyumba yathu yowulutsira mawu ndi kupitiriza kupasirani mapulogalamu athu ena otsatira. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.